Kardom, pini Hindustan Karbi Anglong birta thanse abang neli Sami Rupjilin Tarupi, non birta angton pen arju pon-ik tha. Thangthang pho Volongkom Aji Bazar along AJYCP atum pen petrol, diesel ador kesopik ajok PM Modi lapen Assam CM amephi kekai pon. Petrol ডিজেলৰ মূল্য বৃদ্ধিৰ ওপৰত আজি আমি কেন্দ্ৰীয় মন্ত্ৰী, কেন্দ্ৰীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী আৰু পেট্ৰল মন্ত্ৰী, তেওঁ আৰু মুখ্যমন্ত্ৰীৰ প্ৰতিমূৰ্তি আজি দাহ কৰা হৈছে। অনাগত দিনত যদি তেওঁলোকে মূল্য বৃদ্ধি হ্ৰাস নকৰে, তেনেহ'লে ইয়াতকৈ জংগী আন্দোলন কৰি তুলিম বুলিকে আমি আজি কথা দিছোঁ। অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কেতিয়াও বহি নাথাকে ইয়াৰ ওপৰত। Patumi arni kangsam apor EM Amarsing Tisso ahem nangpen-e pu alunjir athui kangpu pon. Patumi arni kangsam apor EM Amarsing Tisso ahem nangpen-e pu alunjir athui EM Amarsing Tisso arideng pen kangpu pon. Labangso alun kipu pon lake Amar Hanse lapen Mirmili Rongpipi alun ketok pen ate-ot kipi Triniel Rongphar, Product Aru Tisso Music, Opal Phukan lapen Parjin pen video ta selam ponpo puta Product ahin pen nangpachinidun. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Hemphu Lokhimon Karcho along ta EM Lunsing Teron nangchetongdun. Kedamtang aningkan ason pining lethot ta Lokhimon Karcho katalon along kebi kethe sarpi sarpo do-an lapen riso ejang atum chelangpet pen pini Lokhimon alun alam lapen kekan haihui sai klempon. Lasonsi pini thesere thekumbong haihui cheman pen Hemphu Lokhimon aphan cheman ponlo. Lasonsi pini EM Lunsing Teron ta chetongdun pen alangliphan ta mir milur pen cheman ponlo. Alangli ningkan kethom aphrang election ticket kehangbom ahut sita alangli labangso dovan along kemang pensi alangli ning ingsam ikpik pusi nangpachinidun. Alangli EM longdet pen ke alangli ahin pen ta boundary wall lapen solar light haihui piponlo pusi nangpachinidun. Kechok pon, kachethok pon long dolo. Lasi neli EM nangmandet pen ladak neli boundary wall sita lakh kepasang kap ponlo. Lapen ladak current ta thang ahok ave, lasi solar light ta neli ladak piponlo. Lapen te do-an ason sita non pini alangtum nangchopha pen neli la boundary wall ta lakh kepasang kap pen ketang ne dolang, lapen non kevangji annual election. Sok phe-ik anglong along ta alangli waiting shed si ta piponlo. Lasonsi non kevangji ahut ta alangli ahin pen annual action plan along ta non kevangji aphan longni adim along waiting shed semar piponpo pusi nangpachinidun. Lasonsi EM Lunsing Teron aphan Den Arong Lokhimon adovan Lokhimon aphan kekroi arat do-an aklim chelangpet pen alangliphan hirjume hangpilo. Lasonsi pini Lokhimon Karcho mesen pen chunponlo. Vuthung Aji pen Anon Bey. Dokmoka Mahamaya Lokhimon adovan along ingdeng 63 angdeng Lokhimon Karcho katalon pon. Thangthang niphai pho arni Dokmoka Mahamaya adovan along Lokhimon Karcho. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sita Lokhimon Karcho mesen pen chunponlo. Pini Mahamaya adovan along sita sarpi sarpo riso ejang akimi anpar atum pini Hemphu Lokhimon aphan ningthe pen alun alam lapen kekan haihui dopon. Lasonsi thesere thekumbong haihui cheman pen Lokhimon ahirjume hangponlo. Lasonsi dovan haihui chipiponlo. Hemphu Lokhimon nithom mek kejang pen mekbur keprang pen thethom amen teram pen Lokhimon, Lokhimon, Lokhimon pu pen Lokhimon adhorom thirthe pen pini Lokhimon adhorom dolo. Lasonsi pini Mahamaya adovan along mesen pen chunlo. Vuthung Aji pen Anon Bey. Rom aputhak lamthe isi hini kaningje dam lamthe lahelo. Lasi ilitum labangso adhorom, Lokhimon adhorom, pini Thangthang tarik pho, ilitum la Lokhimon Karcho talon pon, lahelo ilitum kadokave Lokhimon adhorom manaron atang la ilitum lahelo. Lasi ilitum kadokave dak kurusar aphan dak joigo kepi kadokave kurupo atum pen angdi angton pen itum pilonglo. Lapen ke ilitum hala methang adapprang jongjong ahem, jongjong angdam adom ahem along ilitum ta Kadokave chardondet abangke dak do-anpi along itum chevangsi itum kadokave arat pen ta itum. Thangthang pho Dokmoka Narlong Ati Adarso Amei Hanse arong ingsamjin pen than Rongker karkli pachunpon. Labangso Rongker karklipon along kadokave kurusar bangpho do, kurusar Joyram Hanse rong asar abang rong arnam arklipon, Kania Terang pherangke Hemphu arnam arklipon, Ramsing Hanse than arnam arklipon, Lut Hanse Mahamaya arnam arklipon, Lindok Hanse Pukhuri arnam arklipon. Laso Rongker karkli along kadokave rong isi rup isi aklimang phar lapen chenglok sarpi sarpo chetongdunpet pensi arnam along ahai chohangdun. Lapen kecho kejun pensi rong isi aning cheparongpon. Labangso Rongker aningkanvang ta arkliponver bonta Rongker aklam along mesen boundary wall ave lapente mesen ahamren avelang puta rong asar pen than nangpachinidun. Lapen KAAC aphan kanghon pen ladak arong aphanta nangmathapontha puta Mei Hanse arong asar pen chiningripon. Havar Kehat pen Bisnu Terang. Ji ba Rongker rong-op hem nangpi nangji pusitame nelitum choningri choninglakdunbomlo sitame nelitum la Hanse, Mei Hanse arong pu aphan abangke nelitum aphan mane la Hamren ba Rongker ahem ba jigunu pusitame nelitum aphan nanglangponri, nangtangponri asonsi dover. Lasi la nelitum lasi komatma ke non kedobom asorkar ba BJP asorkar sitame nelitum aphan nanglangpon nangji pusi Hamren ba Rongker rong-op hem boundary wall sitame nangpi nangji pusi. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, lang-ikbom tame Hills Time Karbi Anglong, dome thakme, kurvangthu.